Jujur aja, Cok. Jujur sebenarnya aku ini menang. Terus terang aja nilaiku tinggi. Ini loh yang brengsek itu loh. Anak-anak tuh. Itu nggak pengaruh. Oh, nggak pengaruh gimana? Nggak pengaruh. Lah terus gimana? Saya yang ngatur semua. Ah, nggak bisa. Lu yang ngatur tapi yang salah sono kok. Coba lagi, coba lagi. Coba lagi, ayo. Coba, coba. Yo, Bu, dengan menggunakan properti. Iya. Tapi gimana caranya biar penonton di sini lucu ketawa? Iya kan cita-citanya mau jadi pilot. Ya, Iya. dikasih kapal-kapalan nih. Judul lagunya adalah Cuca Rowo. Tepuk tangan boleh? Oke. Saya kasih waktu, saya kasih waktu, saya kasih waktu. 120 detik mulai dari, bukan gue setan, ini. Dari sekarang, yuk. Burung cucak rowo. Coba-coba melempar manggis, manggis ku lempar, mangga ku dapat. Ku coba-coba melamar gadis, gadis ku lamar, janda ku dapat. Zamane, zamane, zaman edan. Wong tua rabi perawan. Masih nyobekin yang ono. Amat sih, Pik. Lu duduk sama siapa sih, Pik? Ya bang. Ini apaan? Emang gua ngamen? Nih, gue pulangin. Hah? Musik. Iki piye, iki piye, iki piye. Lu sentimen amat sama gue. Eh, gua suara serat tak enak-enakin. Lu musiknya diminus-minusin. Suaranya nggak pas. Samain dulu, mukanya samain, mukanya samain. Mukanya emang gimana? Tambah pagi, tambah Udah. bengi. Lagunya lain. Tambah pagi, tambah bengi. Malam ini ku sendiri. Ya malah lagu oma. Tak ada yang menemani. Zamane, zamane, zaman. Eh, kucing galau udah. Lu yang ganggu sih. Gua udah nyanyi enak-enak lu yang Lu ganggu. apaan? Lu kan mau jepit. Bukan lah. Orang udah musik udahan, lu kan yang belum kan? Ini belum nyawer. Belum nyawer. Belum nyawer. Eri, makasih 1000 nyobek. Nih, 1000 kasih. Boleh sini saya bagian administrasi. Mendingan pulang aja deh daripada sakit hati, mendingan pulang. Yuk tepuk tangan buat Mas Eko. Eh, ini bukan kesalahan gue loh. Suara udah tak bagus-bagusin, tapi kenyataannya anak-anak musik yang ngaco semua. Kurang ajar tuh. Gua BTS nilainya harus tuh. bagus dong. Betul sekali. Mas nggak pantas diiringi musik. Diringin apa ya? Mesin jahit. Pantas. Oke, sekarang kita lihat peralihan nilai. Ya, kita lihat. Peralihan nilai Mas Eko D. Apakah berhasil ke 12. garis aman? Apakah mandek di situ aja? Kita lihat coba. Neng, Neng, disundul-sundul, Neng. Ternyata Sundul-sundul. Coba kita lihat. Wow, ternyata. Bisa. Sebenarnya naik ini, tapi yang gua ngejar itu anak-anak itu tuh. Itu yang sentimen itu. Memang didesain memang untuk kurang ajar sama Mas Iya, Eko. tapi nggak bisa dong kita dipermainkan kayak begitu. Kalau mau protes, kita protes langsung sama gerombolan si berat. Yuk. Mana gerombolannya? Cok, lu jangan kurang ajar, Cok. Jujur aja, Cok. Jujur sebenarnya aku ini menang. Terus terang aja nilaiku tinggi. Ini loh yang brengsek itu loh. Anak-anak tuh. Itu nggak pengaruh. Oh nggak pengaruh gimana? Nggak pengaruh. Lah terus gimana? Saya yang ngatur semua. Ah nggak bisa, lu yang ngatur tapi yang salah sono kok. Coba lagi, ayo. Coba, coba. Loh, Di babak kedua namanya lucu lagu lucu. Sekarang kita berada di babak kedua, yaitu Lucu lagu lucu. tuh kan, ada yang lupa? Ngeblewer. Lucu lagu lucu. Pinter. Gue makin gemes kalau Masya Allah. Gemes sama Kak Ferry. Ih, gemes. Ya ampun Kak Ferry. Udah, Lia. Udah kesian, udah cukup ini. Udah. Oke, 1000. Oh 1000. di bak Ini Ayo siapa yang punya 1000 nyopek? Ayo, ayo. boleh ayo Ayo aman. nyopek 1000. Oke, di babak lucu lagu lucu ini para peserta diwajibkan menyanyikan sebuah lagu dengan gayanya yang kocak. Terus itu aja. Kenapa lah? Tinggal dikit. Gue bisa Masih ada. Ya Allah, kasihan kan? Per. Dos. Gue 2000 tapi yang dalam boleh gak? Ah. Ah. Itu sih. Maksud gue nyobek baju lu yang dalam. Lu mau kemana? Mau kemana? Itu ya itu disobek sama Sule. 2000 kasih, 2000 robek yang dalam. Gue balikin lagi 2000-nya, lu robek yang dalam. Buat lu. Lumayan. Buat ngebat, katanya yang dalam. Iya. Weh, bukan kaos yang dalam. Lah, Kaos yang kan minta kaos yang dalam. Kira Oke. kemana? Iya. Nanti akan ada garis kotak yang pasti membawa sebuah properti dan diwajibkan menyanyikan sebuah lagu yang ada judulnya di dalam kotak itu. Nguap, nguap, bukan nguap. Ya. Ngaku anak komplek, nguap sembarangan. Weh, gimana? Jelek bener lu, Ji. Ajan belum sudah nguap. Lagi, bisa ngantuk juga loh. Bisa ngantuk juga loh. Lah, nek kucing gak bisa ngantuk apalagi gue. Oke, seperti biasa supaya lebih adil lagi kita hompi-hompi Lah, lagi. kurang ajar lo percuma. Apa baru Enggak ini kali ini benar, kali ini benar. Lu fair gue yang. Iya, iya, iya. Hompi. Kalau nggak sampai habis Iya. awas lo. Hompimpa. Oke pemirsa sudah kepilih. Tuh kan. Tetap. Nah, jangan, yang ini jangan. Mas benar serius dingin. Iya pertama adalah Mas Eko, Iya. keduanya lagi Lia dan juga ketiga Ramzi. Oke. Sekarang Lo bilang aja coba lihat tangan ke belakang. Ini dulu. Bilang aja sama Bang Ramzi. Bilang aja sama yang tadi ya bang. Nggak usah repot-repot. Bilang aja sama kayak yang tadi. Tinggal ngomong aja nggak apa-apa kok. Mak, Ji, Gua Ri, wakilin, Ri, gua gua nggak mau wakilin. tanggung jawab. Ah, gua kalau disobek-sobek mulu ntar gua pulang hamil gua nggak mau yang tanggung jawab. So, Oh deh, gue cariin. Oh ini ada nih. Untuk apa Dalam lagi? nggak boleh ya? Enggak. Gue mau yang dalam dong. 5.000 tuh bang. Eh tapi ini tinggal sedikit nih. Yang mana nih yang belum? Tunggu, tunggu, cek dulu. Muka nih, muka belum nih, muka nih. Ada lagi di bawah, bawah, bawah. Aduh, Fer. Gua bilangin yang ini nggak percaya, sobek nih. oke Lia dan Ramzi silakan kembali ke tempat. Dan sekarang Mbak Eko, silakan Mbak Eko. Mbak Eko. Ngapain? Terus sendal lu mana sepatu lu? Lu kemana ya Umpim gimana sih? Udah, udah Mas Eko akan Ini gimana Gue sih? balik kemana? sono ke Balik ke belakang. rumah yuk. Oh, ya udah. Dah. Sekarang kita panggilkan gadis kota. Gua takut kalau ini ucok. Iya malas gua. Enggak, enggak. Enggak ada. Enggak ada. Oke. Wah, bukan ini bukan Lu ucok. yang latah kan? Bukan ucok nih, emaknya ucok nih. Oh, Oke, gadis. Bye.